this place, someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful day. Sky falls, you feel like it's a beautiful day. So let it get away on the road, but you've got no destination. You're in the mud, in a maze of her imagination. Your love is down, even if that doesn't ring true. You've been all over, and it's been all over you. It's a beautiful day. Hondarribiko juvenilak urtera hartu dute beraien atzetik Endaikako veteranoa. Mesedez, ez da txartu azka. Touch me, take me to that other place. Teach me, I know I'm not a hopeless case. See the world in green and blue. See China right in front of you. See the canyons broken by cloud. See the tuna fleets clearing the sea out. See the bedroom fires at night. See the oil fields at first light. And see the bird with a leaf in her mouth. Baliza roja, mientras que posteriormente ya los botes senior irán hasta la última baliza. It was a beautiful day. Ja neskat hondarribitik So let it get away. Beautiful day. etxeko taldeko bigarren ontziaia uretan lehen juvenilak eta orain neskak. Beraien atzetik hori jodiko. Take me to that other place. Reach me. I know I'm not a hopeless case. What you don't have, you don't need it now. What you don't know, you can feel it somehow. What you don't have, you don't need it now. Don't need it now. It was a beautiful day. Ja salida para la balona. Balonan atzetik hori jozte. Kampuko balizan hondarribiko juvenilak 8:49. El tiempo en la ciudad. Ja hori jozte. Beraien atzetik etxeko hirugarren ontzia uretan. Hondarribike lehen juvenilak. Ahaztu nahi ditut, bidai motzen arteko 6 orduko borrokak. Inork ez zidan eman behar nuen eskua. Inork ez zuen ulertzen nik esaten nuena. Esan zergatik engainatu nauen bizitzak. Eta zergatik etorri zinen nere bila. Eta etxeko taldea ea azkengo txampa hasiko da hemendik gutxira juvenilak txalo handi bat. Zaporea, oraindik ere Etxeko juvenilak azkengo 15 palanetan. Eskuak odoletan, Hori jode ja irteran. Azkengo 5 palada juvenilentzat. indarra falta zaita.
B, atera dire, beraien atzetik etxeko taldea. Gainontzeko dena nahiago dut gorde, nire bihotza utzi baino lehen. Orain galdurik nago, uda baten erdian, ezin dut irabazi, ni naizen bitartean. Beste bide bat ere aukeratu dezaket, moldar bat izatea besoak askatik gabe. Esan zergatik engainatu nauen bizitza. Kanpora eta txalo handi bat etxeko taldea juvenilak hemen pasatzen ari dira aurretikan, baita ere Zierganako veteranok, beraien lana oso ondo bete dute eta. Indarra falta zait ametxe egiteko, egiari Azken hamarkadadetan, hartzeko. Gainontzeko segundo zumaiarentzat. dena nahiago dut gorde, nire bihotza utzi baino ya para Astillero, y el siguiente bote es Pedreña. Indarra falta zait ametxe egiteko, egiari lepotik hartzeko. Gainontzeko dena nahiago dut gorde, nire bihotza utzi baino lehen. Zein da zure helburua? Heitu, oiukan azatu, zaraztota kolorea aizu, bidean azkaldu, zaiez konformatu. Irakana etorkizunaren aurretik doa, zeurea da geurea da, herrien deiatarra. Zein da zure helburua, sugarra zukan. Zein da zure helburua. Heitu, berekan azatu, osasuna Últimas 20 paradas para el bote C de casa, para el bote C del Amago Alutekoa. Beldurra da izatia, segurtasuna bila. Zeure indarra, geure indarra, herrien deiatarra. Zein da zure helburua, sugarra zukan. Zein da zure helburua. Orio con 11-12. El bote B de casa en las 15 últimas paradas. Set the space in between, finding out what you're called and repeating your name. Ruby, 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 Ruby. Do you, do you, do you, do you? Know what you're doing, do it to me. Ruby, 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 Ruby. Could it be that you're joking
Joaren mutilentzat